Sabap roo na aya pman a pkatondog na giyangkaya goro tano. Si Sheikh Abdul Karim Banisil. Giyangkaya si Sheikh Abdul Karim. Abdul Karim. Isa ini a Sheikh tano sangkaya Lanao del Norte. Isa ini, na kataya. O ba adn a pnay hadir kano a makapniniyan. Na kataya giyangkaya si Sheikh Abdul Karim. Maranin sa mana giyangkaya Shahrul Hujjaj. Na ipnadakar kano a giyangkaya goro tano, Sheikh Abdul Karim. Barakallahu fiik. Tafadhal. Sompatan akn lagi oto a kowan ka. Kasusompat aya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. يقول سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. إلى آخر الآية. Daan tano mabiyantog so Allah, sabap sa langon a kiyapnggalbkan na aya bo a kaptharoon iron o Allah sa barakah na giyangkoto aya maona, ka so di tano di kapodipodiya sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Di dn i kabaya o agama o ba adn a pkhapodi tano a makaliyo sii ko Allah. Giyangkaya kalilimod tano na opama ka katawi ini o manga taw, khakowa sii a balas na khapakay a di tano mamin. Di tano sii khamin. Sabap sa giyangkoto a kainot a katawi tano sii ko balas a giyangkaya lagid aya a janaza, katii a goroay. Na giyoto i sabap a mainot i di ron itoday. Kiyasogodan a giyangkoto a hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a igira adn a miyawafat, malagid a kiyaololot ka antaa ka ginawa ingka. Na para bo sii ko Allah na songa on. Na o tig o Rasulullah, miyaoma ngka giyangkoto a miyawafat na da pn mikobor. Na kanayawan ka a mikobor a makapniniyat ka lillah, para bo ko Allah. Kna o ba ka giyalolot ka odi na ginawa ingka. Aya bo pniyatn ka na lillah, para bo sii ko Allah. Na o kiyanayawan ka, tig o Rasulullah, a mikobor, na giyoto i kiyapakabaling ka, na aya miyakowa ngka a balas na 2 ka kirat a bolawan. Ilay niyo man aya. 2 ka kirat. Na opama ka aya bo miyaoma ngka na datar skami a imanto na minikobor na giya bo kiyaimbitaraan iyo rkami a aya maana niyan na miyakasong ami sii na 1 ka kirat a bolawan. Inipakaisa o manga sahaba, "Ya Rasulullah, antonaa nganan a pagmin a 2 ka kirat?" Na tig iyan a, "Mithlul jabalainil azimain." Lagid a tig iyan a palaw a Uhud a makadowa matakp a miyamakalala. Na so miyakasong rkano ron, miyakapnay haji, na miyailay niyo a giyangkoto a palaw a Uhud a katas iyan a mitatalitay sa giyangkoto a palaw. Na adn a pngailay ron na manga lakongan, manga ator. Na opama ka ba dn oto baloy o Allah a bolawan, na giya bo angkoto a ator ron na da lagid ka bilyonaryo sangkai a doniya. Opama ka ibgay niyan rka a kas sangkai a doniya. Na sobra on so kapkhagdam o taw ko kapipiya ginawa ko kapakakowa niyan sa bolawan ago pirak sangkai a doniya. Na aya kakhagdam angka on na 1 ka milyon ka porsyento. Na sii ko kimbgan rka on o Allah sii ko kapakasold ka sa sorga. Na kna o ba matag milyon ka porsyento ka bilyon. trilyon ka porsyento a giyangkoto a kapipiya ginawa. Ka giyangkoto a kagdam tano a kapipiya ginawa opama ka pakasorga tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin ta giyangkaya iplilimolimod tano na ipmbalas iyan sa giyangkoto a loks tano a tiyarima o Allah. Na giyangkoto a kagdam tano roo na di khapakay o ba adn a isambo o indang a tika pamagdam on sii oto ka pmbtosok ko sii sa kapipiya ginawa. Sakataw a sahaba, miyapanotol a piyamangni niyan ko Nabi a so balas o subhanallah. Na pakiilay ron o Allah na tig o Nabi a di nga khagaga. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, na asar bo," tig iyan, opama na so balas iyan na mailay akn. Na sabap sangkoto a kiyatglan iyan ko Nabi, na tig iyan a amina nga, na inindao o Nabi. Na piyakiilay ron o Allah angkoto a balas o subhanallah na mimbto a poso iyan. Na kagiya ko mapita a pzambayang siran sa sobo na da makasambayang a miyawapat. Na aya pn a riyo ba giyangkoto a lagid o lakongan a ator a pakambaloy o Allah a boloan, manga pagari ko a manga Muslim. Sktano man ari na so man so Muslim na da a lagid iyan a milyonaryo. Na giya bo a katatali ka rktano ron. Ba ta bo labo sangkai a ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka so manga balas o langon a di tano di nggalbkn na palin blangko a tsiki a ska i tgoon sa amount sii ko pakaoma nga sa hadapan o Allah. Kapakatataya sii o Allah sangkai a ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So bo pmatay rktano na ikalk tano a di tano ikalk asar ka Muslim, magagama. Na di tano katawan na ino man ari, igira so Muslim a tig o Rasul a mawapat, na anda dn i kad-on angkoto a niyawa niyan, na kailangan a mikobor, di pn pnayawn i sisid, ino ta bo igira a manga amanat. Ngaino, na aya di tharoon a tig o Rasul a giyangkoto a pkhawapat, na qaddimuni, qaddimuni, gagani ako niyo dn a tig iyan komobor. Ngaino oto, na di niyan katitigiran a giyangkoto a kamapiya niyan a khatalingoma niyan sa giyangkoto a kobor iyan. A mbaloyin o Allah angkoto a kobor iyan. Pd oto sa iman. Mabagr a paratiyaya a kailangan ilaman igira adn a inikobor tano na ilayan ka giyangkoto a kobor na lapot. Na opama ka adn a paratiyaya a tito, na kna o ba ngkoto paratiyaya ba oto lapot, ka sii ko miyaratiyaya sii ko Allah, na giyangkoto a kobor na rawdatan min riyadil jannah. Pd oto sa sormbi o sorga a giyangkoto a kobor. Na di nga katawan, na opama ka aya pkailay ko na so mapapadalm rka a paratiyaya, na kagiya kamoto na giyangkoto a kobor na palasyo oto a miyakalala, miyakapiyapiya. Oway. Sabap sa so Rasulullah na tig iyan, anda dn i kikobor a giyangkoto a mapaparatiyaya a mu'min, na tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya malaikati, hay manga malaikat akn, afrishuhu min firashil jannah." Na kowaa niyo rakn a tig iyan sa katri a nganan a oripn akn na pakaigaan niyo rakn sa kantir. Kantir a tig tano. Na khakantir o di nga bs katawan si ina ka, na opama ka mapaparatiyaya, na aya katong on na mararat a ginawa niyan na takn i ba makagakantir a sii kantir ko sorga. Na ipamasang on so doniya sa giyangkoto bo polo sangkoto a kantir na di ron ipamasang so doniya. Giyoto i sabap a adn a manga taw sangkanan a kobor a matatago siran on, na aya maana niyan na da piya pn ibgay nga kiran so doniya. Na di siran dn khasoy sangkai a doniya pparoman. Ka tomo iran a giyangkoto a magagdam iran a kamapiya sa giyangkoto a kobor. Adn pman a manga taw a matatago mambo sa giyangkanan a kobor a apiya so manga, aya bo pkan'g on na so manga binatang. Bnda pkan'g kano igira kowan a manga pkoris ka manga aso, igira alo kagawii. Na isa a tafsir san o manga ulama na so dn so Rasulullah i mitharo on sa so manga taw a psiksaan sii ko manga koba na pkan'g o langon a binatang na aya bo di ron pkan'g na so bo so manga manosiya ago so manga jinn. Na koriyak lali siran dn. A aya pngoraok iran na isa on na miyaaloy sii sa kitab na giyangkoto a tig iyan a, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Hay Tuhan ami, hay Kadnan ami, na bari di maparo a pakakasoya kami nga sa doniya. Kay imanto na kiyablmblangan ami. Adn man a manga taw a di ran paratiyayaan angkoto a siksa sa kobor. Na aya kakhaomaon o taw na amay ko mailay niyan a giyangkoto a pniksa sa giyangkoto a kobor. Oway. Giyangkoto a old a tig o Rasulullah a pkambotn o Allah sangkoto a kobor a aya ngaran iyan a old na Suja'ul Aqra. Aynahu min nar, aya mata niyan na apoy. Wa adhfaruhu min hadid, na aya kanoko niyan na potaw. Tulu dhufrin masiratu yawmin, aya tig o Rasulullah a katas a giyangkoto a kanoko niyan na masiratu yawmin, aya maana niyan na salongan i plalagon. Fa kullama darabahu darbatan yaghussu fil ardi 70 zira'an. Oman iyan a tig iyan a bntol angkoto a tawad a paratiyaya niyan, da iman iyan, na milbng sa giyangkoto a kobor iyan sa 70 ka hasta na kalot niyan pman. Giyoto i sabap a lagid o kapakatorog a kailangan na kapagnaman tano piyapiya a giyangkaya lamba a kaoyagoyag tano, a giyangkoto a kabasa a goroai. Di tano katawan tano angkoto a kiyaokitan tano i kiyatay. Kabalabaw ron so manga government employee, ka katawan iyan angkoto a date of birth iyan ka, ani kapakamaturity ta sa GCS na katawan tano angkoto a kiyatay a minipagintaw ta. Ogaid aya pakaiza, di tano katawan a ilamba on. Oto a kabasa a goroai. Oway, na aya waranti tano na miyaaloy sii sa Qur'an a aya bo kiyagarantiyan na so mapita. Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Ino a tig o Allah, di dn katawan oman i niyawa antonaa i mapnggolawla niyan a mapita. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Na go di dn a tig iyan katawan o baraniyawa o anda on kapantag iyan kapatay. Ana kargo sa riyakan, totolak na miyakaisa na, o di ako pkalipat na bendo to 2015. Na so manga pd ami a manga sheikh sa Lanao del Sur, kais kami na sii kami sa norte. Na miyagda siya giyoto sa Singapore Airline. Ana jiyama iyan a bendo taga Pantaw Ragat a babay. Na kagiya giyangkanan a opama na manga foreign airlines na magda ka on na pag-stop over sa giyangkoto a country a kiplane on. Ibarat o Singapore Airline na poon sa Pilipinas na da a pag-stop over sii sa Singapore na go bo pman makataro sa Saudi Arabia. Na kaya ko makaatag siran sii sa Singapore na sakataw a miyawapat a babay. Na miyawapat. Na adn a mawapat, aya datar angkoto a mimbowatan a 100 ka porsinto na pag-stop over angkoto a eroplano. Na miyag-stop over na sii kiyapantag iyan minikobor sii sa Singapore. Na Mranaw. Na o bo katawi niyan manga pagari a, manga babay akn a roo kipantag iyan kapatay sii sa Singapore na ba piya pn aki, aya maana niyan na gapos ngka na di ron somong. Oway, karina nan, sa da dn a kapaar tano, o di tano di manggolawla, hey, manga pagari a, imanto na angkoto a kabasa ko a di tano dn katawan i lamba. Imanto di tano di mipagintaw. Ba ta bo lobo imanto a tanto dn a madakl a exit. Ipsong tano sa alongan a maori. Antonaa i pagmin akn a manga exit tano imanto. Gowani na sii ko miyangaonaan tano na aya kabtowan o manga loks na korila, odi na giyangkoto a manga sinta iran a kowan, barabarang. Imanto na misobra, ana diabetes, high blood, heart attack, madakl a exit tano, odi na Allahu Akbar. Giyoto i sabap a kiyatharoon o Allah sa di tano dn katawan o antonaa onon i mapnggolawla tano mapita. Na giyanan i di tano di preparadoan. Ka go poon tano maribat sa giyangkai a makampt a kaoyagoyag tano. Na doon iyan so manosiya, riyaot akn angkoto a di katharo a giyangkai a goro sa giyangkoto a katharo o Rasulullah a so bo so kagdam o manga taw a sakratal maut ko kapatay niyan. Na opama bo ka kagdam tano, na kadaan tano a kisabobaya ko sii sangkai a opama na barandiya sangkai a doniya, ka aya mala na giyangkoto a kapakaotantang tano gomoraw. Oway, walaw ta'lamuna ma a'lamu. O bo a tig o Rasulullah o katawi niyo, law ta'lamuna ma a'lamu, la dahiktum qalila, wa la bakaytum kathira. Ay, o bo a tig o Rasulullah o katawi niyo so mapmbtad iyo ko giyangkoto a pagamaan rktano a, ngoto a kaolaola a. Na o bo a tig iyan o katawi niyo kapayag rkano, na di kano dn aki makakala sa madakl, ka aya dn a tig o Rasulullah a kapmala rkano na so kapakaotantang iyo gomoraok sa gagawii dn ron a pnggoraok so taw. Sa kapnggoraokan iyan, sa kapakapas iyan a giyangkoto a biyatiya o Rasulullah, tig iyan a, "Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, la mu'alajatu malikul maut ashaddu min alfi darbatin bisayf." Ibt a tig o Rasulullah ko tomatangin ko niyawa ko ka so bo so kagdam o manga taw a da a sambayang iyan, Da a paratiyaya niyan sii ko Allah a kabrg ko kapatay, siksa ko oman i kato angkoto a malakal maut, na mas masakit a di giyangkoto a sanggibo lakot a pdang. Na giyoto i di tano di pamimikiran, manga pagari a, manga babay akn, giyangkaya ikalilimod tano imanto, na isa rktano a miyaona dn sa giyangkoto a kobor. Na sktano pman i tondog on. 100 ka porsinto na di pagamagan, di isolan, oway, di ta katawan o, na kirampay rktano sa saragon. Wallahu a'lam, so Allah i mataw ron. Na sktano pman i tondog sa giyangkoto a tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan a katagoan tano siya sa kalk. Oway. Giyangkoto a kabasa niyan a goro, igira ptay so taw na adn a manga sign. Isa a miyaaloy o Rasulullah a sign. Na giyangkoto a tig iyan a, "Idha mata ibnu Adam, nudiya bi salasati sayhat." Isa ini a toos so mu'min, a miyatig o Rasulullah ka ptay so mbawataan o Adam, na pkan'g skaniyan sa tlo a lalis. Tlo a lalis. Oway. Na anda i kan'g a ngaro, na tig a ptay ako bs ari. Allahu Akbar. Giyoto i adn igira a kowan a manga taw a mati pn matay na pktokaw niyan. Tig a makaiman aki siya, ino di na maka, tonaa ini, matatndo iyan a kaptay niyan, katharo anan o Rasulullah. Oway, pkan'g ka sa tlo timan a lalis. Paganay ron a tig o Rasulullah na, "Ya ibna Adam, ajama'ta ad-dunya?" Miyatimo ka ripolan so doniya? "Amid dunya jama'atka?" Antaa ka so doniya i tominimo rka? Na anda dn i kan'g a ngaro, pagari a babay ko lay, na lomimkd na giyangkoto a sosoran ka sa miyatangkd sa ginawa ka ptay ka bs ari. Oway. Na ikadowa tig o Rasulullah, na giyangkoto a tig iyan a, "Ya ibna Adam, aqatalta ad-dunya?" Ino miyapatay ngka so doniya, antaa ka so doniya imanto na aya rka? Allahu Akbar. Ay kala a kapakaontantang ka ri ko moraw. Bata bo labo ron so anagdam niyan sa opama na poso, anda dn i katangkda on sa opama na ptay ka na giyoto i pmbs a na miyapilay ka dn. Allahu Akbar. Na sii pman a tig o Rasulullah amay ko, ya Allah, pangnin ta ko Allah, pakapasn tano ron o Allah. Amay pman a tig o Rasulullah ka matay dn a giyangkoto a taw a madaon angkoto a niyawa niyan, a o da a paratiyaya niyan, na sobra sa parti a kapakatalingoma on angkoto a lalis. Na pakaoma on pman a tig o Rasul angkoto a plalis on, "Ya ibna Adam, hay mbawataan o Adam, aina quwwatuka ma ad'afuk?" Anda dn a tig iyan so bgr ka a kiyada angkaini sa bgr? "Wa aina ahibba'uka ma akhshauk?" Anda dn so manga taw a pkhababayaan ka iran a inikalk ka iran, apiya sii karoma ngka a pkhababayaan ka niyan, na anda dn i kadar ka angkanan a niyawa ngka na mataan ko Allah ka inikalk ka niyan. O ba ka niyan pakaiga sangkoto a kwarto niyo a skano bo na mapatay ngka dn. Oway. O di na so wata ka. Da. Aina lisanukal fasih ma askutuk. Anda dn i so dila ka a paropadn ko masa ka oyagoyag ka. Ino igira oyagoyag tano na pnanggilaan ka ko so kapamaganta, kapakasodi, o di na opama na katharo sa kabokg ka sii sa giyangkoto a kadar ka angkoto a niyawa ngka. Na da dn a khakodlang ka. Da a ba ngka maptharo, na giyoto i di rka di plalis sa giyangkoto a manga malaikat. Aina lisanukal fasih, anda dn a tig iyan so dila ka a paropadn na anda ka ini a kiyakodlang ka. Na so kapakagdam tano, na aya kapakagdam ka imanto a da ka pn matay, na 10 ka porsinto na anda dn i kawapat ka na mimbaloy a 100 ka porsinto a kapakagdam ka, kapakan'g ka, aya maana niyan na so kagagdam angka sii ko maolaola, na kasobsobraan on a giyangkai a kapakagdam tano imanto. Oway, manga pagari a, giya di tano di preparadoan, giya maana giyangkai a na pkapatay rktano na piyakainsanay niyo Rasulullah. Aya maana niyan na pd aya sa hak a ino tano di mbisita kagiya pitharo iyan a wa kafa bil mawti wa'idha. Kiyasanaan na ki a tomar kano angkoto a pmatay rkano. Na pkhatoman ta ginawa ta a sakatap man i sonod. Oway. Na giyanan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd aya sa opama na manga toos sa igira kon adn a miyawapat rktano, na giyoto dn i kapakatokaw rktano o malakal mawt. Oway. Giyoto dn i kapakatokaw niyan rktano. Sa opama na sakatap man i next time. Oway. Di tano mambo katawan o antonaa i kapakatalingoma niyan rkta. Isa gawii, opama na isa ka pito gawii, miyakaisa na miyaimbitar ako sa opama na kowan. Mawatan na giyangkoto a kaimbitar na tambaran sa opama na kaporoan. Na giyangkoto a pagilay rakn na di akn di tharoon a giyangkoto a di tano dn katawan i, opama na kowan rktano pman o Malaikal Mawt paroman. Na kagiya ko maipos ako na da makapira, da iran paisa sa olan. Na sa giyangkoto a da lalangagn ako niyan, na miyan'g akn, opama na tig iyan a ba ka on di tibaw ka miyawapat. Allahu Akbar. Manga pagari a, tanto a marani. Miyakaranirani rktano a giyangkai a opama na kapatay. Na kailangan a kaprepare dn tano aya sa opama na mabagr a amal, mabagr a yakin, mabagr a paratiyaya sii ko Allah. Pananarig sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka o alang-alang ibgay rktano o Allah a mabagr a paratiyaya, na khapakay a masabarang so manosiya, ka o da ka makowa o Iblis sa giyangkai a masa a kaoyagoyag ka, na sii sangkoto a masa a di nga di kasakaratal mawt, na giyoto i kagakowa niyan rka. Ka miyaaloy sa kitab a psiling kon so Malikul Mawt, Iblis sa opama na manosiya. Na pkaoma rka, kiilay ngka so Iblis. Isa a riwayat na so dn so bontal iyan. Na pkaoma rka sangkoto a kapatay nga, na plilang ka niyan. Tig iyan a, "Man khalaqas samawati wal ard?" Hay polan, antaa i miyadn ko langit ago so lopa? Na so mu'min, na tig iyan a so Allah i miyadn san aki. Di ako nga sii pngangal ka, ka di ko ska bo ikalk. Na so da antonaa i miyasowa o manga taw a paratiyaya niyan. Ati ipkhalk ka na kanggiya boniga, igira law ka gawii na. Pn o ba mailay nga sa personal so Iblis. Na amay ko nga matay, a pkismbag ka na, last a ptharoon iyan rka na tig iyan a, "Man khalaqallah?" Antaa i miyadn ko Allah? Na go pn nga ron maribat. Na minisakoto nga so Allah, na giyoto i last farewell, giyoto i kiyatharoon o Allah, sa aya maana niyan na, "La in ashrakta la yahbatanna Allahu amaluk wa la takunanna minal khasirin." O ba niyo, a tig o Allah, apiya sii dn oto niyan inadris ko Rasulullah, opama tig iyan, "Ya Rasulullah, ko mipanakoto ako ngka, misakoto ako ngka na pagilangn akn a giyangkoto a miyapasad ka a manga amal." Allahu Akbar. Na giyoto i sabap a o da tano sii makowa o Iblis, na amay ko pzarakatn o mawt tano, na opama ka alang-alang i madn rktano a mabagr a paratiyaya, na khapakay a roo ka niyan maakal. Manga oripn o Allah, miyakaisa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyabobasa alongan a pngoraok. Na miyabobasa go i pman a di pngoraok so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya kon a kiyagagawan na so dn so manga malaikat sangkai a langit. Na mimbariyo dn a giyangkoto a opama na so manga malaikat sa giyangkoto a kapnggoraok o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkoto a giyangkoto a pgtkan angkoto a lo iyan. Na opama na kiyatalbo sangkoto a kapgtk a giyangkoto a lo iyan a pnggoraok, pnggoraok. Oway. Na miyaoma skaniyan isa ko sahabat iyan, na tig iyan a, "Ma laka ya Rasulullah?" Na komilid pman a giyoto a pnggoraok pman. Oway. Taman sa aya maana niyan na sa giyangkoto a kiyagagawii sii ko manga malaikat, da a piyakatoron o Allah na giyangkoto a manga malaikat, so Jibril, so Mikail, so Israfil, ago so Israil. Na somiyong siran sii ko Rasulullah, na tig iran a antonaa i mimbobogo ka ya Rasulullah? Na aya ko bo a pitharo kiran o Rasulullah, na tig iyan a ahammi ummati. Aya tig iyan a awid a akal akn a di niyo katawan, na so tig iyan so manga omat akn o antonaa onon i mapngolawla iran. Oway. Na paliyo dn mbgay sa comment. Pn ini, kapasadan a giyangkoto a manga malaikat, isa sa giyangkoto a malaikat a, "Ya Rasulullah, na sadn a kiyatig iyan sa omat ka a tondog niyan so kiyanggalbka nga sii ko agama." Oman i sa giyangkoto a malaikat na inipromise iyan on a so Jibril na itarapas akn a tig iyan ko sirat sa lagid o kilat. Oway. So mambo so opama na Mikail, so Israfil na paliyo dn mbgay sa kapasadan ko Rasulullah. Na antonaa pman i miyatharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tig iyan ko Jibril, "Zidni, omani nga rakn man anan." Oway. Na omani nga rakn man anan na tig iyan, "Hay Jibril." Na tig kon o Jibril alayhis salatu wassalam, "Ya Rasulullah, na pakapipiya ngka na ginawa nga, ka sii a tig iyan imanto sa kiyapakatalingoma ko rka na poon ako a tig iyan a order sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, sa aya maana niyan na initoman iyan Aya maana niyan i pzampay niyan rka, tig iyan, so salam. Sa aya promise rka, a tig iyan, o Kadnan ka, na di ngka ndarata a ginawa ngka. Ka haramun ala sa'iril anbiya an yadkhulunal jannah. Miyaharam, a tig iyan, sii ko langolangowan a manga nabi o ba adn a makasold sa sorga sa taman, a tig iyan, sa di ka on makasold. Na antonaa i pitharo pn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a zidni, oman i ngka rakn man, hay Jibril. Kna o ba giyanan i pakapiya ginawa ko, a tig iyan, a awid a akal akn, na so mapmbtad o manga omat akn. Na tig pman o Jibril alayhis salatu wassalam, ya Rasulullah, na pakapipiya akn a ginawa ngka. Di ngka, tig iyan, pnggoraok ka aya dn a gomiyoraok imanto. Na giyangkai a manga taw sa opama na manga malaikat o Allah sa giyangkai a opama na kawang. Na pakapipiya akn, a tig iyan, a ginawa ngka. Ka o, a tig iyan, o sii ko manga omat ka, na haramun ala sa'iril umam an yadkhulunal jannah hatta yadkhuluna ummataka ya Rasulullah. Miyaharam, a tig iyan, sii ko langon a manga omat o miyangaonaan ka a manga nabi. Sa taman, a tig iyan, sa da dn a makasold on sa sorga, taman sa di ron makasold so manga omat ka daan, na go ron bo, tig iyan, makasold. Na tig kon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyanan, a tig iyan, i kapasad ami ago so Tuhan akn, giyanan, a tig iyan, i kapasad ami ago so Kadnan ko. Aya maana niyan na da a pakasold sii ko sorga a manga pd a kawm, inonta bo, tig iyan, aya kon makasold na so manga omat akn. Na giyoto i sabap, manga pagari ko a manga Muslim, manga babay akn, ipanamanamaran tano na mabaloy tano, mapd tano sii ko omat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka giyanan bo i kakapd tano ko sapaat iyan sii sa alongan a kiyama. Pangnin tano ko Allah a giyangkaya babay tano, loks tano tiyarima o Allah, na lindingn o Allah sii ko kobor iyan, aya samporna iyan a mapd ko sapaat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antonaa onon angkaya ptharoon a shafaah, shafaat o Nabi? Adn a manga taw a opama na kasasabotan iyan sa shafaat na kakan. Opama na di ba so manga loks tano a rigoro, aya kasasabotan ron na aya ptharoon a shafaat na kakan. Aya kiyaptharoon a kashafaah na giyangkoto a kapagabgadongan iyan sii sa giyangkoto a masa a manginginangkinam sa giyangkoto a Padang Mahshar, na sadn sa di ron masapaat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyoto i manga taw, aya maana niyan na doon-doon iyan, ka giyangkoto a masa na aya kalipds iyan, manga pagari, a na palagoyan o taw so ina iyan, so ama iyan, so manga wata iyan. Pantag bo sa aya maana niyan na kapakalipd iyan sa giyangkoto a opama na anda ba ini na margn a masa sa isa a miyaaloy ron o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa di tano ron di kapreparadoy, na tig iyan a, "Wa minhum man ta'khudhuhun nar ila ka'bayh." Giyangkoto a manga taw sa giyangkoto a Padang Mahshar, manga oripn o Allah, na sabaad kiran, a tig o Nabi, a makaoma a giyangkoto a apoy sa giyangkoto a manga lbi ran. Oway. Taman sa makaoma sa giyangkoto a manga ligi ran a giyangkoto a apoy. Taman sa aya kon a maso a giyangkoto a manga taw sa manga kalipds iyan, na di ran di maplangoy so atng iran sa kayaw niyan. Taman sa amay ko taman angkoto a atng iran, na adn a pkalodas na giyangkoto a manga sapo ko manga lawas iran, manga oripn o Allah, na giyanan i di tano di preparado nga palapn lagi, ka da tano ron pn makaoma, na imanto na adn pn a opama na chance tano sa giyangkoto a kabasa ko a giyangkaya babay tano a tiyarima o Allah, na pd a isandawan rktano sa sii ko oriyan o kapakamblablag tano, manga oripn o Allah, na o malo ka pn tomatangkiri, na sa rmpang angka dn a kiso agama, giyangkoto a miyaaloy a giyangkaya goro a minggolalan tano pipiya a opama na sambayang, oway, so pitibarangan a sogoan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, na oman isa na lagid o kapakatolog a pagnawan tano piyapiya, sa aya maana niyan na da rktano pn kapakatalingoma o kapatay, oway, ka ba a miyari ka opama na makaoma rktano a giyangkoto a kasasakit a di ka dn makapkowat ka aya pn a kis, opama na ingd i miprgona o bo ki o mababagr ako. Oway. Ka aya maana niyan na margn sii, na adn a pakatalingoma rktano a salongan. Pipikiran iyo iyan. Salongan. A pkaoma rka pagari a, na go ska bo ba i kolay. Ngdam ka sa masakit. Na di khatigr o wata ka na, di na si karoma nga, o di na so manga pamilya nga. Na di ran oto khatigr. Angkoto a kapakagdam ka sa masakit. Na antonaa i soon iran, na pagotnga iran sa doktor. Na makaoma ka sa doktor, na aya ptharoon angkoto a doktor na tig iyan a baling niyo ka da dn a chance. Na giyoto i last farewell ka, na aya taman a khagdam ka rat a ginawa na go bo ko, anda dn i ka-decide ron sa da dn a chance ka, manga oripn o Allah, sii akn pagposa sa giyangkoto a yakisan adn a sakataw a bolayoka akn. Sii akn oto na bolayoka akn. Na aya galbk iyan na katinis. Na oman kowan na Ipagipitara kano na giyangkai a agama. Kay opama na moliya ko kami. Na aya kapipikiran iyan sa ginawa niyan na mati pn na mawapat. Oway, a karatista pn. Pagkahanda o Allah a miyakagdam sa masakit na sa likod. Na kaya ko magdam iyan angkoto a masakit na iniyot sa iligan. Na kaya makaoma sa iligan na ini-examine iran na tig iyan a di karidingan angkoto a sakit iyan. Na miyawit sa Cebu. Na kaya makaoma sa Cebu na roo kiyariding angkoto a sakit iyan. Na tig a giyangkoto a doktor a balingn iyo ka da dn a chance. Tomo a tig iyan a ba niyo dn pamana makapamangni ko Tuhan iyo. Na kaya miyaoma siya giyoto na inibtl ami ago so manga opama na manga jama, manga jama akn. Na kay makaoma so di so khailay niyan rakn. Sabap sa onta ka kalosa ami na miyakaotantag dn ko moraw. Tig iyan, pagari ko. Na asar aki, tig iyan, a makabagr ako. Na kataya aki, tig iyan, so manga trak akn a pagosarn tano sii ko agama. Na isa a miyapikir akn, rilaan ako o Allah na tig akn a miyaori aki angkai a plano iyan ini. Isa ko masa a mababagr na da niyan oto mapamikir na imanto na miyaori. Na da dn, tig iyan a ndoon ako niyo. Na mindoa kami na da dn a kibotag iyo malakal maut. Sa da makapito go ina tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. Oy, manga pagari a, manisakay tano aki. Sabap sa opama na kakampet imanto a giyangkai a kaoyagoyag tano. Na siya akn pagposa, makaibarat a riya ini Habib sa opama na musawir. Sa aya maana niyan na kena o ba ino akn i musawir na ka ba giyangkai a opama na babay akn na ba da a mali iyan. Aya maana niyan na miyapanotol a miyakaisa na sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adn a siyongan iran ago so manga sahabat iyan. Na sii sa giyangkoto a kaplalakaw iran, na kagiya ko maoma iran angkoto a satiman a kobor na tomiyadg a giyangkoto a onta o Rasulullah, na pphangatatakalo iyan. Na miyakapanog so Rasulullah na tig iyan a, "Ya ma'ashara ashabi, atadruna ma hadha?" Hay manga pmbolayoka akn, na tig iyan, na katawan iyo antonaa i maana niyan. So mismo angkoto a onta na pngarorowalo iyan. Na tig kon o manga sahaba, aya matao san na so Allah ago so sogo iyan. Na tig iyan a adn a tig iyan a kobor sii a satiman. Na giyan tig iyan a kobor na imanto a tig iyan a psiksaan o Allah, ka ino a tig iyan a miyakatarg a giyangkai a kobor na kapsiksaan a tig iyan o Allah. Aya kon a galbk a giyangkoto a bai sa kapsiksaan o Allah, na opama na barasina. Kasina, sii ko masa a da niyan pn kawapat. Na opama na psiksaan. Na tig kon o Rasulullah, antaa rkano i adn a katawan iyan a giyangkai a bai a ba adn a minibgak iyan a wata iyan. Na sakataw kiran man a mitharo a tig iyan a, "Ya Rasulullah, sakn a katawan akn a wata iyan a minibgak iyan a bogorag." Na tig iyan a imanto dn a kapirmita nga a songowan ka na indolog ka sangkoto a Darul Arqam. Na kaya kon a inolog on a giyangkoto a sakataw a sahaba a giyangkoto a wata iyan sangkoto a Darul Arqam, sangkoto a masa na oman i mataskil iran sii ko agama, na ino ito na giyangkoto a sakataw a sahaba a giyangkoto a maito a wata, na aya maana niyan, aya kaito iyan na opama na pakatitindg sa giyangkoto, opama na pamakakowa na lagid o lamisaan. Na inipamangndao ron a giyangkoto a kabalasan iyan sii ko Bismillahirrahmanirrahim. Taman sa kaya ko mabalas iyan a giyangkoto a Fatiha ka da iran botagi. Na kaya ko mabalas iyan so Fatiha, na aya dn a miyordir a tig o Rasulullah na so dn so Allah sa giyangkoto a kapsiksa sangkoto a ina iyan, na tig kon o Allah, "Ya malaikati, hay manga malaikat akn, irfa' dhunuba abdi," imanto tig iyan na angkatan iyo a giyangkanan a kapsiksa sabap ko dosa niyan angkanan a oripn akn, ka ikaya akn a tig o Allah so oripn akn, o ba ko pakisiksaa ko kobor iyan, adn a wata iyan a pkhaaloy niyan so ingaran akn sa doniya. Giyoto i kala i arga o manga taw a di mbawata sa ulama, di mbawata sa opama na barasambayang, kna o ulama bo, ka ba piyasogo so barasimba, aya pn a riyo ba pababatiya sa Qur'an, na isa nan a ipmosawir akn, igira adn a kiyapmohadaran akn sa opama na janaza, a aya maana niyan na o mala i amal a giyangkoto a ina tano, ama tano, na adn a kipagomanoman o Allah, di magomarga giyangkoto a opama na loto iyan sa giyangkoto a kobor iyan, kagiya langon a di tano di manggalbk a manga ala a balas, na ptimbangn o sktano a wata sii ko ina tano ago ama tano na ptimbangn na ipmbgay o Allah sa giyangkoto a manga loks tano a matatago on sa giyangkoto a kobor, na giyanan i mababaloy akn a mosawir, manga pagari a di pagmbagn a sktano pman i pakaoma sa giyangkoto a manga kobor tano, na pakalaan tano so aya maana niyan na kanggiginawai, pakalaan tano so Koneksyon tano sii ko Allah, ka kalokalo na ikalimo tano niyan, na sii tano niyan mambo powasa sii sa giyangkoto a ikasosoat iyan, sabap roo na sii ako mambo pagpowasa sa pangnin ko sii ko Allah, a giyangkaya inikalimod tano imanto a makampet a oras, na timbangn o Allah, na isampay niyan sa giyangkoto a babay tano, isa a mapipikir ka na rigoro, na o da pd a ptero, na aya mapipikir akn na matiya tano sa Fatiha ago giyangkoto a Suratul Ikhlas, na pniyatn tano a kalokalo. Oway, kalokalo na isampay o Allah sii sa giyangkoto a ina tano, di na bo tano a matatago sa giyangkoto a kobor iyan, ka isa nan, aya maana da a lagid iyan na mipphanabangan tano sii ko pamana pkhablag rktano a giyangkoto a kapmbatiya tano sii ko manga ayat, na aya pniniyatn tano na giyangkoto a ibalas on o Allah sangkoto a kobor iyan. Sa aya mapipikir akn na matiya tano sa Fatiha ago tlo timan a Suratul Ikhlas. A giyangkanan a Suratul Ikhlas na kiyaaloy niyan sa hadith, na tlo timan a Suratul Ikhlas, ngoto a Qul Hu, na timbang a miyatamat ka so Qur'an. Na o tig o Rasulullah, o mabatiya ka so Suratul Ikhlas sa maka-10, na pakipmbalay ka o Allah sa walay ka ko sorga. Na igira da a galbk tano sii tano ko manga torogan tano, na ino tano di pmbatiya a maintain. Angkanan, miyakalbn on ka Qul huwallahu ahad, miyakabababa. Na insha Allah na pniyatan tano, ida pati o. Ari goro o, na tonay kowan. Na insha Allah, na matiya tano sa Fatiha, na go tano bo doa. O. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala rabbuna ud'uni astajib lakum. Amin. آمين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في استماعنا هذا، واجعل استماعنا هذا استماعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واجعل قبرها روضة من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم بلغ مرادنا إلى بيت الله الحرام وزيارة قبر نبينا صلى الله عليه وسلم في مدينة المنورة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, pangnin ami rka, ya Allah, so manga taw a miyatago dn sii ko manga kobor, baloy angka so manga kobor iran a sorga ka, ya Arhamar Rahimin. Aya mala na giyangkai a babay a miyatiyarima ka, ya Allah, na sisii dn sii ko kobor iyan imanto, ya Allah, a oras. Pangnin ami rka, ya Allah, baloy angka so kobor iyan a sorga ka, ya Arhamar Rahimin. Raksn ka on so manga Muslim a matatago dn ko manga kobor iran, ya Allah. Ya Allah, pangnin ami rka, ya Allah. Rizki ngka so manga pobri ago so manga miskin. Pakalbodi ngka so manga taw a kikargnan, ya Allah. Pakadaan ka rkami a giyangkaya di kakalk a paniyakit sii ko manga Muslim, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pakasosongoan ka so manga Muslim, ya Allah, sangkai a doniya. Aya mala, ya Allah, na so manga taw a kipakapniyat a plaawin iyan a Baitullahil Haram na pakatarosan ka siran, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, giyangkai a katitimo ami sii na giya dn i katimo angka rkami ko sorga ka, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, giyangkai a katitimo ami imanto a oras na giya dn mambo i katimo angka rkami ko sorga ka, ya Arhamar Rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان من يرانا، سبحان من يسمع كلامنا، سبحان من يعرف أحوالنا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.